Minu ees tänase mängu üks kangelastest FC Levadia äärekaitse ja kapten Dmitri Kruglov. Tiima, mis sõnadega selle mängu kokku võtaksid, sellepärast, et 5-0 võit ja võiks öelda mängupildi järgi küll, et teenisite ka seda mängu suure võiduga? Ma arvan, siin pikalt ei ole midagi rääkida, lihtsalt seis peegeldab see, mis toimus väljakul. Kindlasti ei ole see kohtumine, ütleme, Pärnu vapruse vastu see, mis defineerib FC Levadia hooaega, et eeldate ju, et tabeli lõpuosa meeskondelt need kolm punkti ära võtate, aga nüüd ees ootamas päris suured mängud FC Levadia jaoks Flora, seejärel Nõmme Kalju. Mis mõtetega uuele nädalale vastu lähete, sest tegelikult need mängud juba järgneva 10 päeva jooksul ees ootamas on? Ei, mitte midagi ei ole muutunud, ütleme, et nagu ikka me lähme tulevased mängud... Lähme võitma. Ongi kõik, et ütleme, need eesmärgid, mis meie eest olid püstitatud hooaja alguses, nad jäid samaks ja kõik teavad, et väikestes mängides, nagu täna oli, niisuguses mängudes just võidatakse tiitleid. Mida ütleksid oma võistkonna fännidele, kes täna suve pealinna tee ette võtsid ja tegelikult seda suurepärast jalgpalli ilma täna nautida said? On ju hea ilm jalgpalli mängimises? No, ma arvan jah, et väga hea ilm, et vihma ei ole, see juba rõimustab ja aitäh fännidele, et tulid päris kaugelt, et meid toetama. Suur tänu tiimasele intervjuest ja edu FC Levadiale!